Fe Presioso. Dos Pedro unu, unu te ku kuater. Simon Pedro, un sirbidó i apòstel di Hesukristu, na esnan ku a risibí e mes un fe presioso ku nos pa medio di e hustisia di nos Dios i Salbador Hesukristu, Grasia i pas sea multipliká na boso den e konosementu di Dios i di Hesus nos Señor, komo ku su poder divino a duna nos tur kos ku ta pertenesé na bida i santidat, dor di e konosementu berdadero di Esun ku a yama nos pa medio di su mes gloria i ekselensia. Pasobra pa medio di esaki el a duna nos su promesanan presioso i maravioso, ku pa medio di nan boso a bira partisipantenan den e naturalesa divino, ya ku boso a skapa for di e korupshon ku tin den mundu pa kousa di e pashon. Kiko Pedro ta bisa ku a ser duná na nos den Hesukristu? Pues, kon e realidat di e grasia ta ser mirá akinan? Pedro ta kuminsá e karta aki bisando ku e ta bai na esnan ku ta risibí e mes un fe presioso ku nos den Pedro dos, unu, unu. Simon Pedro, un sirbidor i apòstel di Hesukristu, na esnan ku a risibí e mesun fe presioso ku nos pa medio di hustisia di nos Dios i Salbador Hesukristu. Òf, a risibí un fe mes presioso ku esun di nos. E palabra tradusí presioso ta nifiká di un balor igual òf di un privilegio igual. E ta bisa ku nan a risibí e fe presioso aki no ku nan a traha p'e òf meresé, pero nan a risibié un regalo di Dios. Òf manera Pablo a skirbi den Efesionan dos ocho, Pasobra pa medio di grasia boso a wòrdu salbá dor di fe, i esei no di boso mes, e ta un don di Dios. E ta presioso, pasobra Hebreo diesun seis ta bisa, I sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku E ta i ku E ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. E ta presioso, pasobra e ta pa medio di fe nos por tin hopi promesa maravioso. Dos Pedro un tres, Komo ku su poder divino a duna nos tur kos ku ta pertenesé na bida i santidat, dor di konosementu berdadero di Esun ku ta yama nos pa medio di su mes gloria i ekselensia. Juan diashete tres, I esaki ta bida eterno ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero JesuCristu, kende bo a manda. Nos a ser yamá pa stima Dios. Pero kon nos por stima Dios ku nos no konosé? Nos a yega na konosé Dios pa medio di Hesus, pa medio di e Palabra skirbí, pa medio di e mundu kreá i pa medio di e eksperensianan di bida, un bida di fe i obedensia. Nos ta konosé Dios i e realidat di Dios miéntras nos ta eksperensiá loke e ta hasi den nos bida, un konosementu ku lo kambia nos i nos ta yega na konosé pa medio di e realidat di e grasia ku e ta pone riba nos. Despues Pedro ta bisa algu aun mas inkreibel, Dos Pedro un kuater, Pasobra pa medio di esaki el a duna nos su promesanan presioso i maravioso ku pa medio di nan boso por bira partisipantenan di e naturalesa divino, ya ku boso a skapa for di e korupshon ku tin den mundu pa kousa di pashon. Humanidat a ser kreá originalmente den imágen di Dios. E imágen ei grandemente a desfigurá i a desgradá. Ora nos a hui for di e korupshon i e pashonnan di mundu, ora nos nase di nobo, nos tin un bida nobo den Hesus, kende ta hasi pa restorá su imágen divino den nos. Pero nos mester hui for di e korupshon i pashonnan di mundu si nos ke pa e kambio aki tuma lugá. Kon bo bida lo ta si bo no tabata tin fe? Kon e kontesta aki ta yuda nos komprondé dikon e don di fe realmente ta presioso?